जों नखर गायको थालायग्राना जों दाबो दम दम गालायनाय आरो परे पदनरदल थालायनाय इनगे थाङै दङ नरनाय दंने जों आरो थांगागे फुननाय किन्तु फार्स्ट टाइम थाङै दङ इदि अनेक माने एक्साइटेड जा फुटि फाटा फुन गायरिया सागल फुटि फाटा Makna di pun rock tok rock sini ciprani haya borang ne ora ne pun khun kolok jat dan tanang te ya khun kolok Hai sokai ya, ingko khajuri mangsa jaga, fotor bojala talayo. Sal nai thok nda hale. Gen norok no funung nai tebo thangai norok nai tongdi. Norok nai nda ingko iko. Salok nai thok ngi tong ha. Thangai tongo te funung nai. Ini sungka bu thangai tongo norok nogi mang hara sungka lama lama himi tongo nai di. Silaba piren tong man, piren tong man. Wow, beautiful ekdom pat. Sung onek nu ya bal ka pat dong norok nogi mang hara. Anji hu iko. Sungka phai sokai ya norok nogi mang hara. Hai ne, hai ne. Morok jotong khetor mangse yak tung bothoma romnai bodol mangse mo nodi phano busung nodi chemi mo je jengara nodi da kobija nodi ke tabuk thangi tongo sung o jaga onek dini sung phaya balok suka phaya balogya dini no first time puila sung phai tongo angge amoni bumung ge jil dangamo diga kolkata ni diga abono mane nodi kahai na haipon nodi himpano mo kai small nodi mane chigon saja chuto nodi sung thangi tongo tabuk naidi ge norok nugui manai tebo ayang kotor khai tabuk su joroti odek manse thangya ko ge odek thangya ko haipano norok khalogai nai tongjadi sungtebo ayang guri ui phunung nai he jang jakha norok abo comment rok sadi do tapok di gai te oro borok tongnai rok like sinijak tongna comment rok khai di ge nong sinijak tongna rok no tam sana musung ano to sini ba jang baksu sinna sinia ge to sungdi ge no borok thanai ba tabo borok tai mela thanai po ge emni jaga khai nai tok siang go ekdom kaham jaga ta khumro bonduk manai ge tini blog asung nang sunai tini asken mathak sunai